Omugoro bengi omwanchi murigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi ekarongo ege nari tukoria uri abere ritoerero kigima nabo kwabere go kwego kya asemiro billions yegetaseni kya Ndizi TV nigo yaragire Ensa Eyemo yabono mugoroba cinga kingo kwarigania samangana Amayia senchera ere yobwekirano ngomanya nare ya kwariganirite asenchera ere yobwekirano nyirabuna nigo atira matukanoka eri Ensa ya Kenya gosasobo chorio bonene bwo mwako yoiga ekerobono abana siasa bagendete kuyarigania asowekirana chinsemo au na kuboria abanainchi ko babwatia asiganga yabongo ko munyori abana nabakogendera gutobwatia sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetra Ndizi TV News nabayigo nabo tobwati wetra se ensemo ya website wetra www.ndizitv.or.ke nabo ogo tweet wetra @ndizitv news eriyo togendere gusangana ya mange korene ritanganike imatigana kumanyi egatiari nkwariganiritie Dai machawege ntekemo omogusito bwate obegeta bagusibonsiaba amo korokwa Fred Matiang'i abamenyi be county ya Kisii komogania machogu kurweskasa baraibande mangana hotspot Kisii in propaganda sina abantu twanchaine na mangana y'abanyakonda korwase county ya Kisii ngoli na chorete ko running mate yane ochire ase kiama kia UDA chitimba timangana nere anyo takire ko wenda abo ochire oseneta we county ya Kisii samongeri go kana tabwati bo bisabonde no mokonyo ye engineer Maga ayo manaenda mango macho murigaringo kwariganira ringo manyebu na kwariganirite asenchera ere yobwekirano ere tariane Evelyn Osero urito kubatranere kwenekia onsi awikera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwikomerio toko chaka Amayia Ensa Eyemo nigo toko ya chaka korwase county ya Kisii awase egatia bamenye korwase sensemo ya Nyaribari chache me county ya Kisii babeire bakoyikeria chingwa na chiaye omurwanirira bwekiro kyobo governor se county ya Kisii wetrase kiama kia UDA Ezekiel Machogu ochase umuwaziri bw'oburendi bwaime Dr. Fred Matiang'i naboigo omurikyo botambe ase wizara yobochenu musbat Susan Mochache askeri bagoteba buna amangana yo nigo atabwati amaskani nabono nigo baganirie umurayo yo ko rwa maskani go cyase abaraibande ase serikali orabati rwa senchira yo bwime nigo twariganire no murikyo ito Sara Nyarangi Untita ensemo yabamenyi korwase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo besokirie na kogikeria enkwana yaye oyokorigia ekerogo kyobo governor county ya Kisii wetera ekiama kia UDA Ezekiel Machogu Ombaki asenkwana yaye akwana litikolia Jumatatu imeye bunge yabo machoge chache igoro yobo koralibwa yomo waziri bobolendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nomoliki obotambe ase wizara yobochenu omusubati Susan Mochache mangana ya tatu chere tibuya mabe tobwa timoko kono yono bo kwana lima ona go to ichanite omonto monene obeire serikali emiaka obeire omodisi otwarire obongaini omanya kogenda omwana oyo gaki omwana oyo Susani tutamanyite nga yago eteracha kobabwo nyasaga korege konekiaye obeire oyo bwenyencha asaba gusiri nandama yo kwanekerwa nigo baorokirie okogechiwa kwabo igoro yenkwane yo asebateba okunokoborwa kwa masikani asabarai bagusi ikeriga akimatagu atikura nabana nchi bako mata Susani okomwa omwana ito Susani igotoko mwa orotambe aruseria abantu baitorote macho chikura na bachikoliki guwa akimacho nkorango taruri na basibati bakaba women rep go babwate tadi abanyaura boka gokonya abantu gusiyengima omwana oyo tuagacheire chikanisa sitoko sasimera omwana oyo tuagacheire kisukuru asa abana baito bagasoma nigo baganirie Matiang'i gosikwa nabo igo na basubati anena barai koegwa amasikani omo cabinet secretary oyo igokoro kumachogu okoro Matiang'i ba minto tigae gwa masikani
ate nkoro yogo konyo umuntu Anatarenge mang'ao asensemo y'abamenyi kurwa se wodi ya Kiamokama egotoka se bunge ya Nyaribali Masaba asebagikelia boigo enkwana ya Yamachogu na kumugania kubasika barayi kurwa gusi na koliga chikura chiaye asenchera yobotoereru wasike susani mochache unebinto bigosiko onye Machogu ogwako kwa eri tiga kebuya bunanyora 11% again Simbarat 79% tiga ende kage ko garantu abantu baito kagaiga yotora simio da umoja gaitore asimio da umoja wete bobe pakachituki ko chitene ina sengenjo yoyo minto Machogu korama bana baito omwana minto susani mochache no mwana bwechogete Machogu ngwanye meroma ya musinyiri tigagendeka abantu tobwate chitana tobwate chigwoka ibere matiangie kabunguo obwati kuna maswati Susan mochache Machogu oyo kale kolika ogocho goteba nga Susan bako na gotarna ka monto kande matiangie na isa inokolo kwa ka monto matiangie na isa inokolo kwa ka monto Ndizi TV emesa ya mangana maya Miyamano murikaito Sara Nyarangi Ontita asoroboti ururekrano kurwase county ya Kisii ekiombe ky'abanyakonda kurwase county ya Kisii yekorawa n'umunyakirugobo aserieta Kennedy Mariera nigo abeire gakuburia abagusi kwene kyabunankorare bara umurembe chinga kichonsi eyuere chinga kichobochori nabo igo magega yobochori obonene bw'umwaka oyega murikaito Brighton Makori na mange kubatikana n'oroboti uruo Namatuko ano katigarite kuja sobo chore bonne bo mwako yoiga asebono abakenya numugusi asabeta anyariga kuburiwa kuralina kwena kibuna omorembe kwena kibora senseto ya Kenya igarutoko swase chikura echo kaukwana nigitaseni Ndizi TV omunyakirobo wa Wanyakonda ase county ya Kisii Kennedy Mariera niga buribuna nirebuyo mugusi anyariga koryo morembe garutoko swase chikura echo nongo sababa gusiba itabonse pi twake chikura chito no morembe nande tubuna abagusire so kyo mugusi chikure chito gwaka nande omonto orachorwe president ya Kenya noyo omomba ko bababere omonto orachorwe mugaba no Kisii county noyo omomba ko bababere igo abantu baminto ko sababa gusiba itabonse piko Nyamira paka Kisii bonse pi twake chikura chito no morembe Boigo niganyarire gakomoje chingwana chijigote abuna gusi Ensa Eyemo yajiria chiranya chikoreta chiburaburu ekeroto kugenda sobocholi nekeroto akorire obocholi obwo ichinji yobo kabisa buno propaganda abagusi n'abantu no maite ko 2007 ekira abantu bali kurwana abagusi bonzi bagetamo bakawereka websa kubyonzi igamangana outsport Kisii propaganda Umuriki obotambe ase kyombekyo ky'abanyakonda neniganyare kaote abuna barabwo nigo baganityo morembe ekeroto sobo choli obonene ntugani chikura kyo morembe ase Kisii iga ntwa nakorera sigurubuli ngakiende gose kurumaega nabo nte chikobanga kingao muwa ke chikura kyo morembe twaikaranza tukabaya tukaba morekeo nande bono mubwato busubole mwana mwaka chikura baukwana igoro yengwana Raila Odinga anyaraka goteba buna bali bakuriye bwabana anene asiria bulia simio koigwana nigo batebuna barabwekero baikaranste nigo baroche buna Simba arati nigo aisaine koriye kerogekyo nande nigo aisaine kwa gwekero kyo bwabana se county ya Kisii buna abaraye ba contractors be county ya Kisii ntuntu aruo mosemamo ababonse bakoriye bwabana bwa Kisii ntu abafete kile tu abafete bonse pikiro mundu nabo ata maoni ayamaya into tu atena to katabanga ki ndubu na ba control ba Kisii county we are supporting omwana ominto Simba arati ino ni police gosoka Simba botambe na tangaini nona kero murai Raila achaga iga onde bwensi bwata maiso na baroranga kero kendeli yose no lira se mwana oyo kuri kusimbo yo sito nona kero urwa jeta iga igoro murai bwensi ajeta mbaro chebuna tenetaka baigwanani Boigo nigo basemiri omugusi uri ogendete gukora obonjorori bwaye ase chinse cheisiko korema ekiagera nigo morembe ochikwene kiwekero tuwaka chikura chomwaka oyoiga anya komete Kisumu komete Eldoret komete Mombasa Kenya neyemo chikura ngwa gature mambiende tokore chikure abagusi baito serikali yene yaito Kenya neyemo we are one people igo onde bwensi ometa asamete tigakore biasara biaye
chikurango chachire mambi ni tarehe 9 mwezi wa 8 na ni chieri. Kingo ripoteri gataseni Kendis TV kurwase kaunti ya Kisii iriderane Brighton Makoli. Omuseneta we kaunti ya Kisii Profesa Samungeri nigatebire na ekiama kia DAP Kenya no kere na nigo kebwate abarwaniriria ase ebirogo au anena se kaunti ya Kisii ukwana chinga kire chiongeri boigo nigaba batebuna asensemo yaye tabwati bo bisabonde bonsi na engineer Josia Manga oyo achoreta kubo mokonyoye oyo nonya nabo obetega kunganya gochia se kiama kia UDA gente kenene inkeringa no tore asete beime ase kiama kia DAP alama chui nindene women representative oito mongina Jacqueline Karani kurubobasi okubolie ekerokia women representative boigo nindene mo senator oito kuruboge tutu okubolie ekerokia bo senator Kisii County wikerabu korengi maigura mangana nande korengi no mware ngigoro ngori na chorete ko running mate yane ochire ase kiama kia UDA kitimba mangana nere anyo takire ko wenda abo ochire lakini ekyo inkeri ko affect asogo tena kwane ase ko be governor ya Busungu ekiagera ekarona mochorete ni running mate yona ete aba tubaba machoge ekarona atware tumukutana na barabu pagatware birengre riebyenga yoira begente kiya nande kironge otoererie umumachoge abe running mate yao ngakorabo nande bono egente kyo na mochorete komwali baga kobe running mate yane Mwanchi omurigero noroboti omurikyo ito Mildred Momanya gendrete gotwariganiria nano chikoronyora senchira yobwekeranu ekero chirarage chinsa isatu togotikana nayo nigo kobwatikana ne birasi goseno kugwa kwe birasi ase skuru yoboroso ya Kyamabundu omunyakerogo bwe body ase skuru yo Peter Mugendi nigo bono aberega koboria abasamaria bayawe sokya eryo gosira asobagachi bwe birasi ebyo abarai au nigo babeire bakwerwa gati abo yokoryekerogo kyobo MCA ase wodi ya Kisii Central Kennedy Mugire oyobeire gakurwa bokonyi bwa mabati emeronkebere saranyarangi ontita noroboti urwaso bwime Esukuru yoboroso ya Kyamabundu egotoka ase wodi ya Kisii Central ebunge ya Nyalibali chache kaunti ya Kisii nigo ya siegetwe asegeka magega yekerasi ya kerasi sano kugwa buna akwerera omunyakerogo bweskuru yo Peter Mugendi wolia ya mose enyasia ya mekawa ye class keli ya 5 lakini toko sabanyasaye na ndoko mwire nimbia mane kiagara bana mbale ngoro ekanyale kana ekerege ko gwa bana balenge discussing ya games so nyasaye no muya ekageronde tabeti inchad bono kubwatikana ne sababu yigo abantu ba public health bagatara goje school we oje komanyanga nkia kwera ya amangana ya betega so akaraba ajitaiga kana mbanyorte ngebirasi bito 12 ne office ne staff room ne library bionsi mbigwana tukoba chinyomba cyo gutumia na mwanya bantu nigare no bwaba buna nigo batachie kuigura eskuru yo magega yo mutimo komoke onyemba konyorobo konyi bonde kirali robe bakatoe notice ya matuko 23 days kujagara tarehe 15 inga anyantoko nyara korosie birasi ebi tobekense tobie twagachebia birasi ebi goikira ubone skuru ngosie kwere aganirie abasamaria bayagwesokia eliokorwa bakonyi bwesimiti abakonyi bwa mabati omochanga gati ebinto binde eliogokora obwagachi bwe birasi ebyo into balibale nyore batalie be pinyole batasometa iga batokonye asengenje amabati batokonye asengenje emete batokonye asengenje mesumari batokonya sengenje bintu binde byonsi ipi agartorosi egendo zokorokase kesonga temporary classrooms
oyo korigia ekerogo kyobo MCA korwase wodi ya Kisii Central omoske Kennedy Ongiro Mogire nigarure obokonyi bwa mabati emeronge bere asaboriria baraibande bali bakorigia ebirogo ao byoborai kubwatesia obwagachi bwesukuru eyo eliaborokigwa kibakoirana magega y'omutima komoke banyore asagaya bagosomera nyawata mangana nga abana mbago chakobera skuru asengenjo ebirasi byabo bibwate mechando nkaburia nkiturakore gatebugwa batebigwa bagache ebirasi bichinga kichinke bakoruka temporary ebitageta mabati emesumali chibao umuchanga nechisimiti na ranga tigandete ensemo yane beze itogutumia kona kwaenana yandete linde amabati ande segeta abande ndabono ndate kuburia abamintu tokuburi chikuramo na barabu ase birogo byonse nchakera obo MCA Ensa ngende birogo binde gotira poli umuchumboro bisi na kero omonto oyo mintara ati nabwato moyo muyaso gokonya asobore merubore ato abeko koboko kwaye musike Matiangi musike Susan Mochache abande bonse linda bana bakoira na kurwanka nyuma y'ekikura tutwale birasi asa abana bagosomera. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Oyo koriye kerogo kyobo governor se county ya Kisii Bishop Josiah Onyancha nigo aburia benyibe county ya Kisii kumubwatia aseganga yaye iriko chakoreta magendero y'echingencho au anene asikeri alire ira yogo chagukinya sector yo buremi ekero araswa service. Omontako ni litoke ke umbugalia litoke ngote kisiringi mugungaga litoke siringi 100 siringi 200 300 bako ya Nairobi wao ni 400 ndote memono sana ya sai kana tokonye aba agirika rero bariguta no bizi bamenyete ko muri ni mo kogarega bamana bonde biga babura tino nyane bigibigi babura tino enebeza bagotarira abaremi kumurange chikura muno mugabano ino abagirigacha jena kirete karega myaka ya 60 abagirigacha barutana mugondo batorokia kikaudoraiga amaga simekaiga korega konda igo mugabana abagirigacha nimba ekibesa kiagera agirigacha is the backbone of our economy batarira abaremi nabatarire kare Tutigana nayo ni otoko genda se county ya Nyamira wase umurikyo gutamba se wizara yobochenu Susan Mochache abeire gakugania abamenyi be county ya Nyamira ko baso mustari omutu eriyo korwania kisegi cyegenga okomentkana kwe binyinyi bye Nyamoreo nabo igo amarita genkyo ase abana banyaruka yani ga yakwana asensemo ya viongozi yegotoka kebirigo ebunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira chingaki cyokorwa amaigero go cyasaba menyi bensemeyo twatigora bote uruna twarganira senchira yo wekirano korwa somurikyo itobe county ya Nyamira Job Manki Rituko lya rero asensemo ya viongozi kebirigo county ya Nyamira abamenyi ba Nyamira mbasemigwa igoro y'echinchira cyogo keitisegi cyegenka oburoire bwe Nyamoreo na marito agenkyo. Msichana anapata mimba akiwa miaka ya 10 na 19. Sayansi na experience imeonyesha ya kwamba huwa wanapata complications nyingi wakati wa mimba. Sisi kama jamii ni lazima tujiulize, tutaendelea kuongezea watoto kuwa na shida ya kubeba mimba ya mapema ama tutakomesha? Nigo omusangerekano yu oikera niguno moliki obotambe ase wizara yobochenu Susan Mochache omukonyi bo mugabana bwe county ya Nyamira Dr. James Gesami nabarayi bande omoliki obotambe ase wizara yobochenu naichanira ogokina sekerengo kyabali babwate amalito agenkyo n'oburoire bwe Nyamoreo. Tumepoteza vijana 15,000 kwa hiyo miaka 3 kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. Na abachifu wabeto ko basorolanga kerekera abantu bagocha nemechandeye wachana na maneno ya kangaroo court. Wacha maneno itoke ijulikane. Susan Mochache na sababa yoliko abana maigelio
linde bechange na malito agenkyo nechimbwa chitalingia. Ni lazima tujiulize sisi wale ambao ni watu wakubwa wa wakati huu. Si lazima tujue tutaongeleshaje hawa ili wawe na maisha siku zijazo. Akerogo tomu mwana umwise kemara go baminyo ketinga saa 12 baminto. Mora bono igo express tio mwana oyo asama kongo. Omokonyi bw'omugavana ase county ya Nyamira Dr. James Gesami nasaba bamenyi be county ya Nyamira kubabekera ekura elinde bagendere koleta amagenderero ase county ya Nyamira. Sasa nimekuja hapa kuwaomba kwa unyenyekevu wote wa Nyamira, mtupigie kura, mtupatie miaka yetu 5 tufanye kazi mzuri na nyinyi. Igati abali banyora megelio asense meyo mberu akorwania amanganayo elinde gokinie kerengo kyobo chenu ase county ya Nyamira. Kisha watoto wetu jinsi kukaa. Na nikitoka kanisani ninataka niseme ya kwamba sisi kama wazazi wacha tupeleke watoto wetu makanisani. Abana baiseke tubarende titoko batuma magoroba tiko mase arabe tubarende. Kinko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Abamenyi korwase kaunti ya Nyamira nigo baburiwe kubeko murembe chinga kichonsi anene chinga kichigense ya Kenyero cha sobo chorio bonene bw'umwako yega na muno abana siasa kuburiwa munango twara bara maskani egati yabo umurike ito Frida Kirubono roboti urwaso bwime. Tinga ki twatigaira matukane bosibo bochorio bonene oyokoligia ekirugo kyo senator ime county ya Kisii gwetera ekiama gya Kanu Kennedy Omanga nigaganirie abamenyi be county yokobeka omulembe chinga kichyo bochori nekero bwaeliri. To have peace in this election and condemn any violence. Ariane ya tu kerore eri 2 weeks ago eri mongena matha chete Kisii Stadium, lakini we condemn it in the biggest order na in the violence to when it cover Kisii at all into nabanto abaronge bunabagusi ntwanya gutwara violence to this extent tigebe reduced na ende taribonoka but what is the future. Tinga kechio boigo oyo kabeire omujumbe webunge ya North Mugrango nigo boigo akoboko engane yo na gusaba abaroneli kwena na amaskani tinga kicho gwe yakira ekoko boigo nigo agania omugusi kogendereria esiko yo mugusi ase orogongo rwa gusiro manyikaine gutwara omulembe butambi. Tuna barai baria to savete country yetama na community yetu omugusi gamente kere kon tuegura ngama magata singo etale kerase akona kumnyokia bagusengo baseria egente kenene kama namna yachire report ya serikali nerego protect na ndito sabanga serikali yetu nirigirete muno sana yamanyire mekone baya toigwete akonya ko basakilete digura abantu baito omugusi is an enterprising person. Omugusi oimokirichi economy chichinse amo chi nyinge awao tari Kenyoka but all over the country, all over the world. Na in that case tigomugusi have left alone tagos. Nigo boigo ainyoreri bagali okoerera chisera chaye na boigo gusaba gusirwa ase obochori bole bosio. Tekenene kurunka ase itontu muna abagusi tigatorangana ikatoka siasa itontu rwanesegi. Anto minto ase manifesto yane egento kero ekenene na bekiro chibasi chetu na rustingumbu echinkobwatia chitigarete echinde nchira cyabagiro bagiro echinde nchira tigarete chingana chingo ikobaleta nje kwa isukuru echi nanye gende ngumutinye kumisiku chance kwa gacha namba 2 chipasa rinje beke boronge ikara mu mate no muntu nakorota se chipasa chialenge namba zina kingobeka chipasa chiaso iyo mnango ana chimotu ana chingo kwa bekera boronge egia gatatu korwa bono chiparapara chetu nchiro chichande kitemono sana echina botoka se serikali togambe tana kichiparapara chikoroso and more important isukuru cheito sukuru cheito njibwende kwa gacho bona gantu kwata pale mo isukuru ekia twanyole curriculum inya competency based curriculum ene egatagete enchire approaching akugweri enkoro iko gatwa isukuru cheito chigendere mne serikali tageti education echikoba. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Omurwanirire w'ekirogo ky'obwa MCA ase wodi yabo Kitendere Jacob Nyangondi ni gwaburirie abamenyi b'ekinsemo ekyo kubaorokereria abana babo chimbwa chindonge asobu yabo matukare busyo yani gaya kwana chingaki ikyo kobekirwe gutwa kwa borokiwa b'esukuru eyemo eyuere inse eyoburayi bwaye abana n'abagaka n'abana bari bacha ku graduate rero naya obuya bw'oburayi no gutanganira abantu bekenyero nandi kwa borokiswa kugenda sobora bubore tariko baira gukese engorere na kimwe igungo kurera bari batariga iga bacha baseru bagende basoke baira neboja sengencho inche buna bago kigonchoro murai igongo kikobo murai okora abantu gokia sabande bako babuya gwetani buna bare ekina kigentekenene nambe yemo certificate yerega iga konye mutagete mutrain abana baino asemura yenyoroka Kisi University kogenda ali onyare go train omwana ogo nigo gwakana 1100 school fee asome metenye tato otarabeka endagera otarabeka accommodation na otarabeka na mangana de transport igomore negesyo mubwato omwana ino oletire school yega igoro sana ime na yeruse ko Somalia na ende egosomi bosa motari gwakana eshiringende yonsi chibesa 1150 mogo serunjire chichinyinge Mancho murigeri roboti oruo omuriketo Josephat Amisi nagendrete gukwariganiria senchera ere yobwikiranu oyoruo rachikonyora ekero chirarage chinsaisato wikira igana ngo korera Amayia Ensa Eyemo senchera ere yobwikiranu mbia mana sogochora koba na inchi wikomoiro bali bonse baba kubatira na inchi kwene kya gwikira senchera yobwikiranu nigonko bakira ngambia muno kurende nyora chikoraga chinsaisato ayamo naenda manke inchi goko yaretra na inda senchera ere eyobwikiranu gendra gotobwatia sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyore wetra Ndizi TV News na waigo nabogo tweetwetra at Ndizi TV News ire togendere gusangana ya mankire teriane Evelyn Sero urutwa kubatira nere kwene kya awikera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua utagendera gutwara uburigeri burobya Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.